Mithai toh kahung kilhon lele in. Mithai mum kit di dan u ahin, chan ichate ho Singapore lam nungah khat. Akei mitmo dan chu amin jong chu WhatsApp ma chu kakihou hon, amin hi kamelchih talou. Hiche chu jingkah a hi, janhi kah a chu ama hin mi khat ahin sol in. Hiche mithai hi ahung thahsah. Tuni Easter Sunday a nampi meiti khom hon amum soh kei ding atin. Tuni lhingna le kilom in atam thim in chuchu, Oiyapun nupi ho hin pen lang hin hopsah in lang. Chi mum ta chun Pathen thu ngaina kop diu ahin. Ahivanga ho a kise to kichu ti ho bol pou tin na. Nupi ho na peu na ama, ichanu kipapi na kho na beng u te. Amin chu na melchih lang pha ding, WhatsApp ho tam behseh tin amin chu kahol moi tan. Chongcha man jong ana mu nan tin ngaidam kahin thum in. Ipi hile kakipah in tuni hi, kei gel a chu pate ho hi phat chang ding, nomtah a ngai ding tah chu kana kigot le. Amaho hin ahou in hou in uva hi program achan jeh uva chu ong kha nei le kei kachang kha in. Kei anai a um ta chu kei chun ngansi u ahin, hinjongle kakipah thotho in. Thil dang hilou Pathen phatna sei ding ihi jeh in Pathen kathangvah in. Isei jing bang uva Pathen thu jong hi a-o ngai hon asei le ngainom amin. Eiloi hi kipen le. Angai ta jong khu ngailou tan alengdoh jin kihethem utin. Kasei hi namauvin. Tuin ka jong chun. Tuni taona hithei ding ham, himo ding ham tin call ahin bol uvin. He pa, kanu lam chu nin dohpi diu ham atin. Henge boi hin dong nange katin. Ahin call jouse chun he pa, he pa itiuvin. Nu lam chu ahol hol jeng uvin. Ken jong nu lam hin dong in kating henge. Tuni hi Sunday hin taona off day hi boi katipeh le. Kanu lam toh chun kihou nang kidong le kati tave atiuvin. Hijeh chun nu lam toh kihou dinga chu ol a kahin ban koi koi ahitan. Hichan geiya chu i-o ngai ahi ti chu kahin seidoh hin tin. Kakipah in, janhi ba kaloi ho koma bol thu ding dan kaga sei in ka-o sem ding dan kasei chu hah kasah dan. Kachate koma Hung uvin, tou uvin, kipan uvin, kati khu angaipen ahitan, chuchu nahethem diu ahi. He khu boi, hung ti mu vo boi, gati khu lhum jen jen le nom di chu. Ahi chu kimang thei lou. Nang hom a hiau tou na kilah uva nang tou vo, apha e nang u le. Ti chu angaipen, achungnung pen ahitan. Keiho insunga dinga. Hichu chu nahethem pi diu hijongle Pathen in. Tunia, kakipana khat chu, gamdang ahilou le mundang a lhagao mangman hon i topic lah uva ngai isah. एक गाल थप्पड़ मारेगा तो दूसरा गाल भी दे दो ti jong apam. एक कपड़ा मांगा दूसरा कपड़ा भी दे दो ti jong ama pao in kahin sei gam kei kit tan. Hijeh chun nangei phe lang khat, nabet lang khat dopin lang, nasangkhol thu khat, athumna thu khat pe kit in ti hi abona ajah u ahi. Ahivanga Jesu hi athoudoh e ti pa hi atahsan lou chu. Ahi chu athi khat atho ding chu atahsan lou ahin. Ahivang eiho Pathen chu thina ana hen jou lou, athi thei lou Pathen ahi. Hallelujah. Hiche laitah jeh a athi thei poi tina lai pa jeh a hi, Pathen helou hon Pathen ahin hou bep jiu ahi. Ijat na kisei vangin ahou pouvin. Ama athi thei poi, living ahing ahi ti lai in sei phat le, o, achuti le hou thei ahi ti vang hou bep jiu. Hijeh chun missionary ho, pastor ho, Pathen lhacha ho, evangelist hon. Tuni nikho hi ho dinga jong igal jo niu nikho chu ahi. Lhagao mang imat teng ule. Hijeh chun kathanom in kakipah in Pathen kathangvah e. Tuni Bible chang a na veu hitin tuni hi Jesu Christa leiya i-olhatdoh dinga hunga thodoh ni itiuvin, athokit nikho chu iman u ahin. Iti nop hitam, ikikhop mu le nom cheh cheh, lasa u le nom cheh cheh. Asei dia beihel in na, lasa ho jong, na-o jong hi, itiham a, nidanga nasah u toh kibang lou a nangai mong mong uvin. U Thonglen jong tun kisei le aman nommo san tin lasa them kana sah lou. Chipa hung ipi chu sa thei lou sasa, o jong themkhat abol lai tam kana ti chu. Atah hi, a-o ngai dan dan hi, ingai le, avel khun sakit le kiti ta chu na, nati vang ngai mong mong. U Hoinu jong ve ta vang o, a-o hi, adang asah ho toh tahsa a igel lou chun kikheh. Tracy ho jong. Pathen vahchoi la hung sa ho, o jong Pathen in o thah apeh u ahi. Ajouva ahung ding khat nu jong chu kanao Lhingboi jong chu. Keini hi kanungah ti lhon a, kei action team a kana pan a. Ama jong hi Pathen na itoh ding ahi ta. Kapa koma kana sei a, kana che khom lhon a, tol program kana che ji lhon. Pu John in Thanglal le Mangcha, themcha khat na ja mo jep hon e ti hile. Ama jong hi ngam jep hi chu ei sang a. Ahia chu hol ka le la pen a pen le la an sa thim hi chu. Cassette jong ahin bol, kipa um dan dan chu. Na le ngam ngai toh, ngam ngai sei, ngam khuti lou le imacha kitong doh lou ahin. Chule Gigin jong kachapa hi, aham le, aham a ki a ki. La sa la sa lha jal. Kihoupi popo toh na tahsan lou le. He, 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 ati ka ho. He, ati ka sum jouse kichai ro ji. Khatvei kasei chu me tol program kache gon lhon a. Ana kigon lang lampi a na dingin le. Kahung dei tai ti khu kasei got le. Gin kati le, hoi ati chu aban chu, he nu anta sei ka nga chu, he, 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 nu, nu ati ka chu, cheng ni ni balance um lai a ki-it mama ji. Ka lunghan an he nu ti ka ka balance an kichai doh ta. Go chin khu veng kam lai a, ka chi kit na ka thun phat kit na cha chu ka kihou phat kit lhon. Ahivang a chu la sa la thim a thim. Leimata langa kache uvin, kanu chauvin Pathen thusei in. Leimata Power House khu ka vet u chu. Ka vet nom e ti, amit chapa hi thanom mang neo hin. Ka vet nom e tin. Akhumu lou chu ipi dinga Leimata chu chuti vet nom ham ka lungdong. Ahi cha chu Gigin hi ache hat lou jeh chu kapu mang neo chu kakai. Ka lal dan chu kache u le, gate na gate nga ho hin, imacha jong idong talou, gate chu ihonpi jing u. Ahi, kache jal uva Leimata chu kavet. Ui, le kong bong di hita. Amang neo chun, athupi mong mong e, ahoi e. Gigin hin, ki si, be, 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 se, Gigin si ma le, ka na, angong e, ati. Gigin amu thei pa chu kisia, amu lou pa chu nanom vale, ati. Ahi cha chu, ahi ta chu kahung kile jiuva hi, kahin kaho chan hin. Tunin ama jong Pathen in otha apen. Kakipan adingdoh jouse thusei la sa. Hepa thusei le imu achuh soh kei in. Ikigin lou kah le phat no kichai doh jin. Akei jong hi seinom kipa thusei di kaho dan ahivang a phat ni lungning chan a kimu lou hi chu. Gah teng a pung makhai hung kipe hi kibol gah teng jeh a kiket ja si ji hin. Tuni Jesu thodoh ni vannoi ajon ni anom behseh. Thupi jong ngai pon, lam ding lhum kei jong le hon akhoh poi, amen. La sao tin lam u tin na thodoh tai tin sam jong le hon lung na chim, amen. Musician Pu Thangjangam jong jingkah matan ahung tan insung khun la san na ho la chan ajaovin atouvin. Langching lang kan kute ho themkhat hi langa hin media masang hin adoh nom pouvin. Vangam ni jong le ahi ta hen ni nga tou diu ham chu kahe he. La lamkai in pang u hen lang. Kitho hen ana numa insunga chu hahsa dan dan kalungthim a chu thipbeh in kilup tan ne kati. Ahipeh mi la sa ngam lou a gu gu ana sa ahipeh na pang he a kati. Ahivang chu Pathen avahchoi a jeh chu kiphoh ngam kit lou. Amang lunglut tah in sunga khu Pathen avahchoi a tou ahi. Pathen ipi u la jong hi min asem. Hepan la asem la dem uva. La thabu houbung lai ti jong chu min asem mama chu. Lhagao mite na nasem isah u ahi. Hia chu la ha sem a sem a hahsa isah diu ahi. Tuni hi Jesu thodoh ni. Agal jo ni, ga nung vet temin. Leiset a mihing a ahung a ihung lhatdoh ding kon uva a program chu nageldoh uva. Seraphim hon avahchoi chimlou hepa laltouna muna toupa chu. Eiho i it behseh uva, hung kiform a, achate lhatdoh dinga, leiset mihing a, eiho bang banga hung peng a. Ahung penna jong boina um chu la, ama tha ding deina chapang ijat kithat hitam. Ama hung pen ding ahet masat phat uva, aman sei masa lou, phondoh masa lou a imacha bol ngai lou pi. Leiya ahung dinga jong thempute, themgaote ahetsah a, ahung ding chu amahon ana phon u le, hichea miching mithem ho Herod ho leng ho chun, hiche thempu len hung ding pa hin, eitongkha thei uvin tin, eiho hi eikahdoh uvin tin, eiho hi eisumang khante atiuva, ahung pen masanga athana ding program agon u tai. Apenna mun a jui uva na, sol miching hon a, hoilai a peng ham, hoilai mun a kimu dem, hoilai chu kithat ham ati uva. Ama thadoh thei sana, chapang naosen pasal ijat ham khat athadoh u chu. Ahivanga Jesu chu Pathen ahi jeh a tha thei lou. Ahile hung khanglen a akhanlet sung sese a jong chu nomtah khang nei sah u ham. Gina ding la bu anei pon, in mun la nei pon, phailei la nei pon, phaichang si la nei pon. Hitia chu hinga, ngaman ho toh kimuto jia, thilong ho toh kimuto jia, thil kidang tampi abol a. Hiche laitah chu ama hi aki Pathen mi sah in, ama hi Juda gollhang ahin, Juda te lah a Jesu kiti khat ahin, ama hi Pathen ahipoi, Juda te gollhang khat mihing khat ahi bouve, aki Pathen sah ati uva, aheset kit uva, athil kidang bol ho amu vang uva tahsan thei kit lou piu. Adem thotho, Pathen ahipoi ti uva adem thotho. Ajo jona atha lou an som uva, an engbol uva, o, thempu ho jouse koma chungthu, chapang ngol banga akai lele uva ama nasemsa miching hon achungthu atan uva akhut sop loi, thadoh ding ti loi, ahiloule nunao chapang ho, tunai ho, WhatsApp dunga maron dona peng ho tabang jong um diu chu. Thatdoh uvin, aki Pathen mi sah e, ama Juda gollhang ahi bouve, Pathen dan in akisei e, Pathen nahi ham seitang ati uva, anop nop a abol vang uva, aman kam khat cha donbut lou. Pathen ahi jeh. Thina chan athoh pa chu, aman a engbol uva athau ahipon. Aman atup chu tuna nang le kei huhdohna ding plan. Thipbeh in athoh in, atup chu amolso tan. Thina chan alhung tan, tahsa 100% chu lhankhuh a koi in aumin. Alhagao 100% chu thi theilou Pathen chu athipoi. Friday, Saturday, Sunday, tuni jingkah lhankhuh a um ho toh aga kimuto uvin, First Peter langa chun nave le chun, bung 3 chang 18 langa, aman lhan a um ho aga kimupi tai. Khat cha cha idalha pouve, hallelujah. Ama lut chun athodoh chun tu jingkah in lhankhuh tampi song ho akitangdoh in apohkeh agam tai, hallelujah. Ama toh thotha jong dimset tai, amen. Pathen thangvah in um hen lang. Hichun tuni jingkah Jesu Christan gal ajo a atho ni, Jesu thodoh thusim chomcha ana veu hite Bible changa. Ngo. Akikah kah, akihaha le imit jong hi achao doh tan. Matthew bung 28 chang 11 na pat a 15 chan hi Evangelist pun in simdoh peh u hen o. Sim nge, Matthew bung 28. Chang 11. 11 na konin. Athupi, lhan ngah ho thulhut. Chujouvin amaho acheu chun, santria ding ho abang bang khopi sunga ahungun, thusoh umchan jouse thempu pipui ho henga ahung lhut un ahi. Chuin amaho upa ho toh akihoukhom un, akihouto jouvun sepai ho chu sum tamtah apeuvin ajah uva, ka imut lan uvin aseijuite ahungun, agumang tauve tiuvin. Hiche thu hi gamvaipun ajah ahile, keihon ama hou jalung ting, nangho lung olmosah pouvinge atiuvin ahi. Hichun amahon sum chu akilah un, ahil bang u chun abol tauvin ahi. Chule hiche thu chu Juda miho lah a akisei son sonin tuni geiyin aumin ahi. Enge, kipa me. Evangelist pu hi thu pao a lia Bible ho simna cha khe khat um chona. Ahi vina hi, ti khat. Hi cha khe khat bol ve to. Thangneo khun an sim kit le, ahi vina hi lo, ya, ti tabang khat hallelujah langa kho chai kit ji chu. Chang kho ngai nu mo mam kit. Ka tohkhompi ho hi ka kipa ji chu. Jannia ka chang che va lim ka kikap nau chu ka ga tahdoh le. Nute hon ipi pi comment an peh u hitam. Doctor Hegin a vani an ti. Doctor Hegin chan hol kit un nute ang phalou hi chu. Chu jan hung kikoi doh ta chu Hegin chu hol kit un. Ken jong ka ngai mama na mam lou jong hin thom hao. Pathen eimanchah nau i-opi ho jong aloupi e na, kipa thu iseiuvin. Hiche lai a hin, tu jingkah a thilsoh um ding dan chu hiche phat lai chu gah hitale, tu jingkah a hi. Jesu Christa hin Mark 5 na seina in vele hen, chuvai Mark bung 8 chang 31 na hi, Mihem Chapa chu thi ding, ni thum ni le thoudoh ding ahi, ti hi Mark 5 hi ana sei masat ta chu. Ana sei masat hi mi tampi hin, ama hita Jesu ati pau a kipathen sah pa hin, kathi ding ni thum ni le kathodoh ding ati hi, atahtah hi di bana nangho natahsan uva kiti uva kihou u. Miching mithem ho hin, hoilanga thou ta kei, amoron na nasea kipathen misa kisei pha e, vei li doh re tiuvin te kati chu kium le na. Ga kihap be le te li doh re ti ve to. Atahsan lou dan dan u, dem dan dan u chu kati na. Ahile hichea chu, katho ding ati ana sei masa ta jeh ahi, hichea hi, ama tahsa hina, amite vil dinga chu tahsa 100% chu alha, alhan khu ajot ta chu. Athi tai ti taute eipauvin, athi tan. Hung thoudoh ding e ti hi amaho hin, atiu jeh chu chu amelchih uva lungkham u ta chu. Tu jingkah hi ahuphul pen u chu nikho sim u ta chu. Tu jingkah chu Pathen kei ti pa hi, ahung tho ngai ngai le kichai deh ve nangte ho. Ahipoi in ti peh u hin ahung a pat na na. Naosen ahi a pat na chu Pathen ahipoi tiu ahin. Tu jingkah chu pa hi atho ngai ngai le kichai doh i tauve tiu ta chu. Ahile atahsan ho hin, tu jingkah tho ngai ngai le vang ati uva va imu thei lou diu ta chu. Tujan mi ijat imu lou a nam diu ba ha. Kei kaimu poi, Pathen kathangvah dan. Pathen imutsah poi. Aimut soh lou jong kaipoi, gao vision jong kaipon, kaimu pon, kahah khovah kei. Kamit jong apom in. Hijongle kakipah e, ajeh chu Pathen in eilhatdohna, eihuhdohna, tunia galjo nikho a, aloupina te ho ama toh kihou dinga kamja chu lhagao a, kei jong eivil e tin kalan Pathen kathangvah. Hichea lungkham di dan chu laiya chu lhan angah tauvin, tu jingkah hi amaho ahuphul tauve. Lhan ngah ho thulhut iti tauve, 11 na chu sim pat nai le. Ahile nute ho, Doctor Lhegin thusei themcha in tho ta ding la. An sei di pimpim prize pe diu ahi, mithai chang ni na pe diu ahi. Insunga tou ho, o. Jesu Christa athia thodoh hi koin amu masat pen am? Hatah in sei vo. Van mite. Mary. Magdalena Mary am kanu lam nun. Ahile pate ho koin amu masat pen am? Hello, hello. Lhana ahung thodoh a, lhan sung kitong da ahung doh pet ta amu hi kati e. Eiho het thei a mihem a. Amu masa pen. Lhan ngah ho na. Pate kan le doh chu ahet lou phat uva. Hichea chu ta chu oja pu nan sim chu la. Min Bible asim teng phatah a ingai diu. Hiche chu chu iti thina kei boinau hi. Sunday school a ngai ta chu kihil u chu. Atah min hin sim chai a, amen, ti uva kipah kei uva. Nang kidoh le nalung u dong kei vo. Henu, ithu ngai u dihlou pi. Prize sang dim ta hau chu. Ipi asei tauvam, chuin amaho upa ho toh akihou khom toh jouvun, sepai ho chu sum tamtah apeuvin ajah uva, ka imut lan uvin, aseijui ten ahung gumang tauve tiuvin. Hiche thu hi gamvaipo hon ajah ahile, keihon amaho hou jo lungting, nangho lungkhamsah pou vinge atiuvin ahi. Hichun amahon sum chu akilah un ahil bang u chun abol uvin. Hichule, hiche thu chu Juda miho lah a akisei son son in tu geijin aumin ahi. Tu jingkah hi, tu jingkah hi Jesu seilepna jou hung kipatna neh thei uva. Thutah lah a jou hin mang masa pen chu tuni chan geiya ilah uva akisei e tia an min phah ho chu jou lah a number one. Ama hi thoudoh ding ahi ati phat uva hi gamvaipo ho hin lhan kona ding sentry pa chu kaginchat dan a, akeng cha jong kon ponte kati chu. Malai a sentry ho ahilou le, kapa ho khanglai home guard ana ti lai uva duty po dan asei le, itoh ka hi akinai le sajai kine ahi tu chu. Atou tina ahi chu. Atou lou a jang pat na hi duty apo jiu hi chu nahet thei uva. Akhuti le amaho jong chu duty atai di dan dan, a guard di dan dan chu na. Mo thu hilou di chu. Ding jang kei a lhan kot na chu hung doh, hung doh lam tai ta ha nga di chu. Ahile lhan sung hung kitah doh a, ahung potdoh chu sentry pan amu hita. Amu phat na chu khopi sunga lhailutna. Ahilou le lamkai ho akimupi a, asei bang chun ahung thoudoh tai ama hi tiu le. Hei, hiche chu miho hetna isei doh uva le, eihon Jesu hi Pathen ahipoi natiu ja, ahi ti ho chu kipah val diu, ama hi Pathen mong mong hita vannoi in ahou dei ta. Hiche jeh chu ahipoi, Juda te boi dei tai khuti lou le Pathen ahisah diu ahitai. Ama hi athoudoh iti lou hel diu ahitai ati uva, sentry pa chu sum gu asun uva apeh u tai. Sum tamtah apeh uva, sentry ho chun ipi asei tauvam, lamkai ho koma, tujan a kaga lulhu uva le ka imut kah uva, aseijui hong uva ahung pomang tau chu atiu. Seijui ahung lihdoh thei hilou chu, sung chu alit dan dan chu. Baithang a gatahdoh thei hilou. Akilep nau chu namu uva. Tuna corruption iti teu, sumdu iti teu, jouse iti teu, tuni lou pa chu sotna ana kipan ta chu. Jesu chungchang a ana pan u ta chu. Jesu seilemna dinga sum asun u chu la. Amaho chu koi ho ham, miching mithem ho, houvaipo lamkai ho. Sentry ho chu sum apeh uva, alhep uva, khopi sunga lamkai ho phat kit amaho chu houjo lung kate ti chu le na le. Ahung uva hi iti thoh dan amu lou ham, thou ham, thou lou ham, ama hi itobang ham atiu ta chu. Atiu le, khatpa in athoudoh e kamu e ati nom talou, sum akilah phat na chu, seijui ho ahung uvin agumang tai. Sentry pan ajou sei masat pen. Vanmi ho chun mudeh ta, Pathen lhagao jong mudeh ta na. Ahinla mipi ho lah a hin seilem a, aphong thei a hin mu chu sentry kikoi pa chu ahi. Aman aseilep tan sum tamtah akilah tan, Jesu chu ajohdoh apan hita chu. Ahivanga, lhan thima lum Pathen chu thina in akhan jou pon, atan jou poi. Hallelujah. Athoudoh kit in, mang hen nang hile, kasei chu mi agumang uva, hoilang gei tam kahepoi ti diu chu nahet uva. Akhut thingkil ma hapuma, mite kimusah kit ta chu la. Athi ma di dan dan u chu na. Konkhat chun athingkil maha katoh kha toh kan tho masang chun tahsan pong ati um kit nalai. Mi chu bang genthei tha hung penga kum 30 val natonga, hiche jouva thia tho ding kei ta mi tho kit ta jong ana tahsan lou lai u miching ho chun. Tuna jong atahsan lou ho oimo lou di chu. Bahut muskil hai tiu chu jeng. Iba kilo ta da. Um di tina hi chu na. Hichea chu akhut a thingkil maha jong amu uva, akikhet dena, eiho khat hi chu chu thi keu, ikhai pau chu hina chu, lhan a ikoilut pau chu hina chu, hung doh kit hita chu, tuna Juda ten itahsan diu ahitai mai Pathen mong mong atiu le pha dia. Tuni chanin akisei son son e ti Juda te lah, jou chu akisei son son e. Means, Jesu chu Pathen ahipoi tin, tuni chanin akisei e. 2017 July date 7 nia hi crusade khat kabol. Ga mention ta di lang lungset um ta heu NC hi hat jou tapon. Ama hiche nia chu apengthah ni ahi. Hiche lai kalah uva hin numei khat ahungin. Pasal khat ajaovin. Ajinu hin amapa hi ahung kou. Hung o atile. Hung ai o, heu la lamin thu aseiyin nilhah lang le program kichai phat le hung tang atile. Hungin kati chu. Na thusei nu chun Jesu ati chu kajinu suti nei bou chung doh ta. Hichea chu, hiche Bible chang hin kageldoh. Tuni chanin akisei, Juda te lah a akisei son son nalai ati chu. Hitia chu ataitom nalai chu. Mercy tah a eiledoh pi chu la. Jesu chu nahuhhingpa le, nalengpa le, kalengpa ti topic kasei lai tah chu. Jesu chu najinu ST nahi hung ti. Tuchana kalunga mang lou. Ahivanga miho hin amanu jeh a kitaosah uva, taodampi ahi tia ha jut lheh u. Ju don hon ju golna dinga ju adonsah. Aboi ho, insung boi ho chu aboi louna dinga in mai uva ponse chao jong ho Moirang a galah jeh a vuisah ji. Kaha khutdoh u. Amanu chu taodampi ahi ti kit chu. Ajui jong dimset chu. Hiti pi a chu tuni chan a ilah uva kisei son son a, Jesu hi athoudoh poi, athi poi, Pathen jong ahipoi, Juda gollhang ahi bou ve ta, tuni chan a sei le um ahi. Nang le kei mimol in, amite ana san talou vanga, tuna nang le kei in ikisan ta chu. Hallelujah! Jesu Christa huhhingpu, miten ana sang pouve, lasa, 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 la. Melmaten ana douvin, eiho dingin vang hinna le damna ahi. Amen. Hia chu tunin kei a dingin athou mong mong tai ti chu, tuna nang le kei in iphatchena, vannoi hetna iphon thei tau chu la. Thoulou hile boi ding ta chu. Meitei serial venun hero pa loi re ati chu loi, loi kiloi tabe ding chu. Tavang gal a jo a thinan hen jou lou. Leiset a Pathen ijat hunga, lei a Pathen tam jongle pao khat mai vang ahi. Hing chu Jesu bou chu. Amen. Hiche topic chu kipoh phat le, hoilai mun hijongle, kicha talou. Kicha ding mal khat jong umlou. Jesu hunga, kei dinga natoh a, kei dinga thi a, thoudoh kit chu, ahoilai tah chu isei lep ta ding. Kicheh cha. Hia chu tunin athou tai, athou tai ta, vannoi a athou tai ti thu hi. Tuna lungna chimset a hangsan tah a isap thei. Ipi athoudoh jou a chaman, ipi eipeh uva tuna eiho dinga, kipana limpi in ipi hitam, Jesun athoudoh a, achate thu apeh. Tuna eiho hi abul langa, hitia ikivei dan kha uva le, lhagao gam a hi kalse jou lou. Hiche idan kisim thu ho, eihon ibol thu hovin eihen tam jeh uva ibui u. Sunday school a imin khum ding, Jesu nu le pa koi ham tile Mary le Joseph ti ding. Jesu thoudoh mu masapen koi ham tile Mariam, Magdalene Mariam, Mary, Mariam na, ama ahi ti ding. Ahile Jesu pan ipi bol ham, thingthem abol e. Hiche a chu Pathen hoiya um ham tile vana um e tile, Jesu le Pathen chu vannoi a kikoi ta. Hiche chu hung kilitpi hi chu. Hiche chu hung kiseilitpi chu, kei jong ahita chu kana um. Kum 13 nalhin tan, Covid le 14 sese nungah gollhang a nalut diu, BYF a, akeh lou KCK a, acha chu baptize nachan diu ahitai. Ahita chu hung kilhin a kum 14 kum gang le pa baptize kichang a, nungah gollhang dan a kium a, nungah gollhang iphat na chu abana in bol chu dongma nei ding. Kidei puma lom kai ding, kidei puma hon kai ding, Saturday nilhah le kimelto a hoina che ding. Thupi pen. Ajo kit le hung ji nei diu, hung ji nei phat le pengthah talou ilhun lhun nau chu boi gam ta. Hiche va chu minu khat nei phat na chu hop som le maicham nachoi popo va, receipt nan kichoi a kum lhun phat le, kel li khat nasan le, leiset chunga lhagao mi a nakigel. Adang um tan. Ijam tah na vangphat na najipa lou nei hile nei na maicham sem ding pastor ho hung ve ta. Acha sat na hiam, kengkoh khui na hiam, nei na hung hi be ve ta. Kou jong la chun, tulha program kahou chu he o, ni ji ni dang ve tau te ti ding. Na hung pension ham khat, na chapan officer ham khat amu le, kipa thusei a hung kei, na ho da kana tao tao a tin tin hung kijot ta ve ta. I chepiu chu chu bou chu. Ama na na tao doh pi dan in ka kisei ve tin. I kimancha dan u chu chu hi chu. Ka neo a pat a kan va taona ma koima chang kha lou. Service ka bol a chu tin lal chang a khang u chu la. Pathen in eihoupi e, taona dinga che gari khat beh na chol e tiu toh. School a, touna bench nga beh nan sem ding ahilou le office almirah ding nan cho da ti va ka ha cho cho sei na jouse va. Chule taona hung manpi ding atam dan. Ahivanga, ka galjam va neh ding neilou refugee kahi lai va chu, Changpol bu a kachen lai va chu, koima chan hung taopi kha lou. Anchang kelo khat jong anchoi kha lou. Chini kelo khat jong hung kichoi kha lou. Tahe bang le acha anchoi, kelcha jong ni anchoi ta, kelcha jong ni kamu ta. Thanglal ho loi kipa thei lou, lou in le kine lou. Aka kitha ji jiu. Acha jong jani a cha chan lin ta kha kom khat in choipi le. Ka chapa ho na, am nan chu avet vet u khun lhai ro amat ji he ta lou, hoilang lhai ro tam ka veng ho kipa ke di ta. Pathen phatna chu kati im chan u chu kasei. Hitia chu hung sei ding u la dang um thei ta lou chu. Sunday ni le hoitah tah a kivon a, sangkhol pon ve, a latest pinpin a kivon a, Good Friday ni ham, Christmas ni ham le insung kikim a vahchoi la in sa khu, leiset chunga lhagao mi lah a khat na te kihi ji ta. Thangboi nu mo na sa dan tin. Ahi chu chu kitup chu. Tukum New Year le in keu va la sa di ve te ka pa khun. Iti dan a nidang a kisa lou New Year ni le na chu kitup mui na nge kati kei ka khal chu. Insung kikim a kum lhun thoina a chu Christmas ni New Year ni ham khat le khun. Insung kikim a lai la khat. Ho la bung khat ga la khom de. Ai chi tia chu lhagao mi mong mong hi tau chu. Eiho vet dan a chu. Ahi chu chu mi jousen abol thei kit lou hi. Houbung upa te ti ho vel. Ahilou le, houbung chowkidar te, head deacon te kiti hon bou bol thei kit. Adang ho chun, wow, ati kit uva. Thupi kisa mong mong chu. Kingaisang mong mong. Kei vang chu mi na ngaisang mong mong. Ajou le kum thah limna kanu le kapan lamsah u chu. Vangam hi keu va mong mong ahitai kiti ve ta. Amani mai khala kit hon tin, lam thim kit hon tin. Ijacha kithi didi kum. Ahi chu chu lhagao mi a kikoi chu. Phailei ho hon hop som an pe uva chang tampi pi sum tampi pen bou le bel pheng an san u le. Wow, vangam vang chu te lut lou le koi lut ta ram kiti. A bel pheng sang ho chu vangam lut da kigel. A kiot cha ta me, kiot cha ta me. Eiho loi la bel pheng san le mama, ketli san le mama. An kingol a hun sunga lunghang tah kitou ji. Fasting khu thu khat hi a, neh ding neilou a kitou khu a ha ha. I sung jong khu puri sat ve. Ha ha. I wai hung na ding, jucha hung lhai ding. Gari kut, kut, kut nan ti kikhen kal kinga lal. Koima chan a la gilkel ham le kiti lou ding na. Hiche chu, hiche chu hung chi dan u hi chu. Dan a simcha khe diu. Numei ho pulpit a ding lou ding, pasal ho bou ding ding. Oi, tinup tam Christa kanei sah jongle tai bol a sa ding. Oi, tinup tam Christa kanei. Khat toh ha pen a hallelujah anti le, hei, bolson ho, bolson ho. Chapang ho na suse de lai tai lhim lou, lhim na, lhim na mun ahi. Lai ding den un thutan ta Pathen phatah tah ho de. Kiding cha khia. KBC kam lai de de va chu. Ding den un thu ding ahi tai. Leng thu pe i mi jong kicha sa lou che tau. Leng thu pe lai sa chai to ka i mi jong phe lou ahi tai. Ta kiding cha khia tai kisa. Hichu tham kha nang cha lou le hoina ve nai kikoi gu. Ka pa ka gal ka na hi na jong chu chu chu. Testimony ka sei nom, ka khot ka be nom, i phalpi lou ve na nam de. Aya chu sung ho koma Pathen thu ka sei hung mu ro va cha chu pha de pi na no. Ka lunghang a sot pi ta ka sei. Ahi ta jing kitrain u le tuna lhagao gam kimu thei talou. Jesu thodoh a chu kona mu ham jong kigel talou. Koi jeh a thi ham jong kigel talou. A thi pai jeh a kikoi. Vo, Pathen in achapa khat neisun sun ahin sol a, ama vana touva. Tu jingkah TCP ataosah nu chu na. Vo Pakai, namitchang a tui titi aphan, in veuvin. Nei ngailutnau gam kakhao gui kisat tan la la ba a. Vo kade, December la nahung pen kipa kei, tuni April lai ta natha ro kit u. Nathat jouseu don thi kei u he. Ama jing kihil nau chu. A Rom sepai ho chu gilou behseh uva, Jesu chu pha behseh a dal lele uva. Eihon bong tha hi tha dan ma ho teli uva kho gel u chu. Nathat jouseu jong ron thi ro ha ne. Vo kanao ti chu he pa ti lou. Vo kanao December la napen a tu lha natha pai pai o. Achu dong asah uva chu December le April kikah chu. Kum khat jong lhing lou a chu nao ati chu. Agel to chu la nui ja tho di chu mang chu na. December la kipeng a vo bong kithat na chu banga kilam a. Christmas la kisai April nai chu ti ka kinu le TCP chu ahil chin lou a lungdong hi chu. Achu hepi nang taonin mangin ati le, vo vana kona in vet uva kho gel a, namitchang a tui titi apha. Mitlot kiu kua in vet diu va kho gel hi chu. Ahile lungset dan u chu agel kit le pon a gam kakhao gui kisat tan la la ti chu. Gam meina kakhao gui a nang ho khu lhou dan hi chu. Ai si ta ko na te ka. Vo ka nao na that ho ron thi doh hane. Gel thei ta e ka ti chu kihil chen lou chu. Evangelist pun counseling a sei. Pastor hon na ka kihol diu he ati le. Thenjol a ipu pau ka kihol a. Ju le ibu khat a muan kitop lha ung lhai a. Ken vang ka kimu tai huhhingna. A ju le ibu chu huhhingna isan kichoi. Pastor pa kan mu tai ati pi nan kimu am ti le chi hi ati. Ju le ibu cha vetsah le. Hiche huhhingna ipoi ati le. Nangin ka kihol vin ta la ka hol e ati. Kihil chen lou chu. Aman huhhingna isah chu ju le ibu chu. Amu amu ha de mi usin amu kit lou. Gamvah ha le ja cha mu ham ham e. Mit chi ngai kit chu ju le ibu mu na diong. Hita hi i kihil pau hi, i kihil pau vin ipo. Phat tah tah hin abul a pan i kihil chen chep le hin i boi lou diu. I boi lou diu. Ka pan keiho hil nau chu, na guchat lou diu. Na thupi pen. Mi toh na kinah lou diu. Na jon lou diu. Tol na tha lou diu. Hiche chu asei sei jeng. Hiche bol louna dinga chu ipi ngai ham asei lou chu. Pathen chu iti kha tin atheng in ahung in athin i hoi huhdoh oi tan. Ama koma tonsot iti damun hiti ti chu asei lou. Mi toh kinah lou phat phat na chun lhagao mia kigel. Imacha kineh lou jeh chu, ahita chu van gam a chu kileng tou ding kisa a. Imacha kineh lou, simi cha jong kithat lou chu. Kei ding din simi ka tha jong le, ka lungset behseh jeh a ka lhol le ka tou a ka tao ji. Ka nu te khan i pho ji chu. Ahi chu ka lungset ji susi lou khat kilhol le. Ka tia ka kiphat lam ji chu, kiphat lam chu. Ahilou le kuva ne ho koma im jong le chun anam i hip lut jong chu i pan he le jou le i pho ente kita kicha anam chang chu kingai nom lou chu. Mi phalou ho toh na kivop lou diu ti le. Mi phalou a kihe chu beri kuva khaini ne ho chu. Loi jong aha aha chu. Ahivanga chu hiche pi chu na hil u le phatna khat um a chu. A Pathen chu ti khat ti jong ti mong mong lou, Good Friday topic jong kija kha lou, Christmas jong kija kha lou. Christmas jong hi le lamkai sisin bong hoi an cho doh le lamkai pha hi jong. Christmas suman don to chan uva bong a hoi khat, a pha khat, ni a khop siat a tui khat a cho doh le lamkai ho chu wow hi jong. Na ti lou ha. Sum dang hon, sum an don tup chan uva hung kimeh ga tanga, ahi lang chu an su tup uva, lenkhom a hung kitup bou le, lhagao mi mong mong a na kigel hi chu. Hilou ahi tunin, i sung lang u hi, a jung a nam lou, ana hom gam ta. Hia chu Bible thu a i lut phat le, lhepna hahsatna nikho lhun phat le din jou ji ta lou, chi lhu jiu ta chi. Hichu chu abul a na cha lou. Atamin chiva hin sima. Amahon santari hon min Jesu hung thodoh ma khopi sunga sum kilah a gasei lap ta. Koi ham iti le Mary, Mary a chu ti ti. A santari pa chu ti lap ve di chu. I Bible lah dan pau chu kati na. Hitia achung thu lang a nai kilah kha. Tuni chana amahon sum a kilah uva asei lah uva Pathen ahipoi ti pa chu achepi uvin. Tuni lhagao phatna athodoh a, ka lhagao kan bulha toh khan hilai mun chu dalha hih uvin ati kit chu. Ahivanga chu lhagao hung kibulha ding chu atahsan kit talou chu. Atua na lhana kona atah ham alhem ham hung thou ro a, akhut thi kil maha jong um nalai a. Atah chu hoilang gei tou kit a, hoilang a lhai mang kit a. Lhagao kan bulha de ati kit. Achan bulha chu koi ho chang kit ta, ta lungkham kit u ta chu. A lhagao an bulha le pao ama ama pao a. Pathen ahou uva, ama ama pao a, akihou le, kiheto soh kei u ta chu. Ken kei pao, nangin nang pao ajah u jongle, hiche lhagao chun hetkhen theina pe u ta chu. Tuna hiche lhagao ham kathoi ta, boi jong kon khat um kit. Ipi ham ta natho chu kati le kahepoi ti jong, kei mi ka correct nom ji chu. Kadoh chil chalep ji chu. Thuru ahatna kahat. 2002 kum a Mizoram a kache ahin. Hoitah a tilkhouna nei dinga phat eipeh u. Kitilkhouna kinei lou laiya, pung 8 na kikhom chu pung 1 toh ka chu amu ama lou a ka chu ti lam u. Achu pate chingthei pen khat chu kakou ro, en mai lang a ipi nabol dan ham kati. Tua chu ipi chang ipi bol nahim kati le. Lhagao lhimna kachan u ahi ati. Pathen thu isei lou diu tang kati le jou le nasei ding ahi ati. Kala le nache tange kati. Achu banga lhagao chang lom lom ta ipi kisei ta ra. Ahi chan geiya chu Pathen toh kiva mai, kichop mai um thei le. Haoneo u nu chu jam ta, ama kho lam kachena jouse ana lam chu. Lai jong kichom, lhagao kho kichom, sah lhagao na kichom. Ipi lom lom chang ham kadoh agot hi ama. Lhagao chu dem u hilou pi chu nahet thei uva hita chu. Hiche lhagao an buh lhah pa chu halna lhagao hi chu. Amen. Ama ma pa uva kihou uva kihetto theina chu aloupina hi chu. Hichu chu ipi ki, ahivang chang chu tahsan thei kit lou nalai u het thei uva. Ahinla tuna adang athupi pon, eihon ikiladoh diu, nang le ken ikiladoh diu, ken kana kiladoh a tuna kachepi chu ipi ham tile, hichea Jesu atho jouva, leiya hunga, gal ajo a, thinan hen jou louva atho jouva, aman aseijui tele, achate eiho dinga, eidalhah piu thucheng eiho dinga poimo e tunia. Adang tampi sanga poimo jo ahi. Chulai hi, athupi dan hoi pung simpi kit u. Chahin Matthew 28 na 16 a pat ahin, 19, 20 chan hi aman eidalhah piu thucheng chi bou hi thupi e. Matthew bung 28 chang 16 a konin ana sim kit ute, athupi chu Jesun seijui 11 tha apeh. Amen. Chujouvin aseijuite 11 chu Galilee gama Jesun ateppi nau mol a chun ache tauvin ahi. Chuin ama amu phat un chibai aboh un, ahivangin abang bangin agingcha pouvin ahi. Chuin Jesu aheng uva ahungin amaho chu ahouvin ajah uva, Vana le leiya thaneina jouse keima eikipeh ahitai. Hiche jeh chun nangho cheuvin namtina mi jouse seijuiyin gasemun, Apa, Acha, chule Lhagao Theng mina amaho chu baptize gabolun, chule keiman nangho kapeh thu jouse hi aboncha anit dinguvin gahilun. Chule veuvin, vannoi leiset kichai ni geiyin keiman nangho kaumpi jing nauve ati. Chan che. Thank you, thank you. Kipa me akiche dan na. Ken nidanga chu kana pengthah tila chu. Ibon uva ina pengthah soh kei diu, ipengthah phat le khun thil dang akigel pon. Pakai neisol in kei jong chenge tiu chu na. Hepa kei jong neimangin nati jiuva. Ipengthah a ikipa ni teng khun le, O Pakai, kei jong neimangchan lang. Kei jong lhagao mangman dingin che tang kate. Hepa kei jong neisol in kiti ve to. Kilhan ve ta Pathen koma khun ikipengthah jou phat le. Hepa kapengthah tan tunia pat in thipbeh um tange, kitung thim beh tang ati koima cha umlou. Kilhan soh kei. Kakilhan a, kakipa, kapengthah nia Pathen eina houpina thucheng. Ipi asei em. Gal ajo a, vannoi ajo a, athodoh nia chu, aseijui ho chu akimutopi masat pen chu, amen. Atepna mol a chu gakimuto uva. Asei bang banga leiya ana len lai uva, thi masanga akivop mo a thusei ho. Ni thum jou ni le thia thoudoh kit ding kati ho ahet u chu. Amaho koma chu, akiphatchen hi chu ama. Ahivanga abang bang chu natahsan pouve ati chu. Ihet thei uva. Akivoppi a aseijui hi nalai chu, anungjui hi nalai chu. Atou le tou a, neh le neh a, thi nia jong um a, athodoh ni jong ahet na. Ahile akimupi kit phat na chu atahsan theilou chu. Akhuti le mihing chu kibang lou tina ahi. Ahivangin aman chan thu apetai. Aseijui ho koma chun. Hiche jeh chun nangho cheuvin ati ta chu, amen. Nangho cheuvin namtina mi jouse ipi ti ham seijuiyin gasemun ati. Hallelujah. Hiche kina mat ni ni le missionary ho ichan geiya nakipa nam nave tau. Pathen eina pe eina houpina kikei a hiche topic hi kei de. 97 UP kana jotna chun, kalhun lhun a chun pao kahepon, Pakai nangin chen nati lou ham. Chitin namtin koma kipana thupha gahilin nati le, tuna hi chitin namtin pao ho koma nathu kaseina dinga chu, amaho pao hi neipeh lou le, ven nangpa hi neimacha cha kasei lou de kati. Kakinah ji hon chu Pathen toh kapao khu dong le chu nanui lih diu. Hindi kapoimo chu la, amaho koma Pathen thu kaseina dinga chu. Gujarati kapoimo chu la, Punjabi kapoimo chu la. Pao kapoimo ta chu amaho kahoupi na dinga chu. Neipe lou popo le nang pa kiti chitin namtin nati a chu koma imacha kisei ve ta neipe ta kati. Ahile kapau chu sepai hi a. Sipkol pao nihil in kati le. O, matlab. Tahan pa. Matlab ma ta luchang khona, o, matlab. Ai, ti dana chu mi thu ni le matlab, matlab nati ti ni phate chu nihil ta ngo kati. Kei chu Hindi chu hil got dan chu. O, matlab i khat, tina hi chu, tina hi chu na. I khat, tina hi chu. Ai cha chu thu sei masanga ho. O, matlab. O, matlab, achuti ti ti le. Matlab chu kahet masat pen. Ipi seina ham kati le. Matlab chu matlab ma het kit in. Ale ro ji het kit lou. Achi phat na jei ni kihil thei pote bye bye ta chu. Chapang neo cha cha ho toh huni kivop le kithem masa pen. Ka veng uva chapang neo jouse kan chop khom a. Amaho toh chun kakihou a, ta chu amchan a kihou chu kangai, kangai le cha chu bahap kahung ta. Ahi chi pao het thei sa nana chu ABC ho, 1, 2, 3 ho chu, tuition kala a kahil ji le. Chapang ho toh kahung kivop le pao chu kahet pai. Lhakhat jou a kol pao hoi tah a katho le. Ama jon kei kidoh chu la. Ipi sepai ham kalungdong behseh. Pao kapum la thei he. Sala ben chu, chi seh seh khu he vin te na. Ahi chu la kipao jong la lunghan jong la chi khu sei vin te. Ipi ham a meaning jong helou. Takrar ho ti ta. Ahilou le jei jei sap ti vin tin. Jei chu ipi ham. Ahilou le ipi ham. A meaning chu helou chu. Shillong a kaga che kit le ARC a 2013 a. मैं भगवान का नाम से बोलती हूँ, ti pasal khat in, kei chu kathi got ta. Pasal khat chun भगवान का नाम से बोलती हूँ ti chu, बोलती हूँ chu numei hi chu na. Pasal pipin बोलती हूँ ati chu. Acha phaten Hindi pao kijil uvin kati. Ahilou le भगवान kiti chu, eiho Pathen hi भगवान kiti thei lou ahi. Na, ihet thei uva. Eiho Pathen hi भगवान kiti thei mong mong lou. प्रभु परमेश्वर kiti thei, भगवान kiti thei lou. भगवान chu a meaning chom bale. Hilai a, a tha a dalha a, a khun chu भगवान kiti. Hiche chu eihon, eiho Pathen chu a tha khun dalha hilou. Living God. जीवित खुदावंद परमेश्वर है। Oh, sepai pension a jong kimel cheh ta. भगवान का नाम से chibai madam nati jiu khu nan ngah diu, nan sei kit u le langa kan dindoh sah diu ne. Ka pao lamkai na. Hitia chu amaho pao chu ihet lou le kihil thei talou chu. Iban chu civil ati chu la. Kei jong chu UPI sol chu la Pathen in. Kahet khah lou gam a eisol ta chu la. Pathen thu kasei nom kaden, kahachang athah ji dan dan chu. Katao jeh a Bible kasim jeh a Pathen napao, Pathen eipeh ta chu. Lhakhat jou a nom ta chu la kakipana ta khat. Tua eiho group ma jong ajaovin, IB a service, Mangboi Singsit khu. Lekha them tah, miching tah ahin. Ama toh hon kakitho jin Pathen na katong ji hon in. Ama jong lhagao mi tah, miching tah, mi kitup tah khat ahin. Hiti chun amaho toh chun Pathen na kan tong uvin, eimi um ho chu in in a kaga visit uva, kaga vil jiu le, eimi ei vanga chu eipao va eihou nom ji lou piu. बहन जी बैठो, बैठो, ti uvin tin. Ivet na hile. Fridge in hong uvin tin, सफेद चाहिए कि लाल चाहिए? Khat pa chun. Akang nadon dam, asan nadon dam, iti chu fridge i hon dan chu khat pa chun. दोनों पिएगा kati. पहले हम बैठेगा, बाद में पिएगा. Tou masau te maicham sim ti sim jou phat le, akang jong le asan jong le bol ta te. Kahung tou. Sepai nahi a Pathen in missionary a langgam a nasol hi lhagao ijat namat tam kati le. कहाँ से, भगवान का नाम नहीं लेना है। फौजी तो फौजी है। Ati. Pathen min pat lou de, kanun a kium e, sepai a kihi ati da veu chu la. Nathi ni le ऊपर फौजी नहीं होगा kati pi. फौजी खत्म. Hitia chu Pathen in chitin namtin huhdoh dinga eisolna lah uva, ken jong hah kasah loi khat chu. Lhagao mang ati teng le, ahelou mong mong ho sanga ahen a vah mang ho hi danger jo. Hahsa mong mong. Bible jong hi akanang khat hi he uvin tin, Joseph le Mary chan chu ahet uva. Hop som le maicham hin thot di toh het uva, adang ahet lou pi chu sepai ho. Chuti ahung doh phat le phat tah tah council nga lut u ngai chu. Siliguri, 2013 Siliguri ka gache kit u nai le. Sepai camp a hi, khatvei beh hi Pathen thu hi, abon uva, in ve nai le, adang ho chu aboi pon, eimi Christian ho chu boi. Hilanga nute tou ho chu. Pathen thu ngai dinga, hoi pi la lama hung ati uva, kipah uva chibai bol u, Lusei ho, Simte ho, eimi lang side ho, ti taute. Hilai a hung kigol u, Meitei nupi ho tou, Pathen thu ngai dinga hung tou le. Eimi nupi khat, thao a thao khat hung kihe let let in tin. आप लोग इधर क्या कर रहे हैं? पीछे जाओ। Ahung ti. Ka vet chang kei, cha nang nu chai tuni na neh re kati. Ahilanga mi lunglut a Bible kichoi a dilsua tou ho chu akou ro a nung langa khosol chu eimi nu chu. Hiche va chu langa thao sisi chun kou a malanga an tousah. Thungai umlou, lulhu lheh lhu ima chang ji lou, anung langa ho chu mitlhi u tan na mu to. Ipi na mi ti le, hiche a sepai kanun pau chu hon sunga chun pu ro. JCO ji ho chun tou masat sa uva sepai ji ho chun nung langa sol. Ajipa a si khat nei ji le, ajinu a si thum a kigel dim jing. Lhagao manga tamai tam. Nangho chi uvin ati nala, sepai gam a kache a chu sepai thu kan sei ahi. Pathen eisolna sepai gam a kache masat pen. Hiche chun Hindu ho, Muslim ho lah chun, ta kasei ten ko ta chun kakithou ve Pathen na kan tongkhom tauvin. Kum nga kum gup UP kamin a chun Gujarat a kum thum kagomin Pathen in pao eipeh phat chun Hindi bana chun Gujarati pao jong chu kei dei bangin kanu pao bangin kakijah thei kit. Amahon asei jouse chu kahe thei kit. Pathen eipeh hi chu. Kachate jong chu Gujarati pao in kahoupin. Amaho lah chun nisin Jopari kati le jani hoi pu John in avel in nisin Jopari chu mithai kaisah u ahi atin. Lhanbu a cheng ho, railway station in neilou ho, ipi tiu ta mi hon, lhanbu cheng, Khuilipun noi a cheng ti di ho. Ai, nen la cheng ho nan ti de ti ngo chu kahai pang do. Jopari chu mithai kaisah u ahi ati. Nen la cheng ho na. Hiche ho lah chun Pathen thusen kache ji uvin ahile. Amaho koma che teng chun sari kibat ding. Itahsa mun khat cha cha dosah lou ding a sari chu tai kikhu kit ding. Ito jong le kiang jong aboncha kia sari chu nakhu ding. Itun tu imalang iboncha kia ta chu. Kitum cha kha iche lou le thu ngai lou chu. Ha kasah pen chu chu chu. Huilut talou. Mun khat na hiche Jopari sunga chun khatvei kahai bing tan, kahai kahol mo tan, sabeh asen nemcha khat, cha chun atui bel ho chu the khum in tui chu kadon in, ana na in kahing don kahung thi den deh chan. Amaho khu niseh a thiu chu. Ahai hat lou a chu, satan na khu 40 val hi chu, chu chu. Hiche sunga chu, akhuilipun jong chu anai tabang a khu nem jing. Hiche sunga chu kitao a, lung na ta thung kise chu kahai kan kihol mo hi chu. O henu, ana na kahung hin doh. In kalhun a chun, anom tame, anom tame. Ho Pathen kathangvah chu. Ahivang, hiche vang ho chun Pathen in tahsan kit le ho sanga hahna. Hiti chun Pathen in eina sol a kana chena mun ho chu. Anop kasa thei ji dan. Hiche chun baptize chang kham 20 30 Pathen kan housah a chun. Kakipah mong mong tan, tun thi jong lang kho tapoi kati. Baptize kachan niu jong chu gimnei mong mong in pastor pa kakouvin, baptize kabolsah uvin. Chuni baptize chu nidang toh kibang poi ati chu aman. Jan teng le rickshaw kala jiuvin. Amahon asemthu milim ho ho chu kaga thah mang jiuvin, guna kaga pai jiuvin. Acha henu le case um kit ahin. Hiche amahon kakhut a kakisem chu Pathen hi ngap lou chu ita kahou ham tia hetdoh phat le kidah ji ta. Chuphat a chun boran kachun rickshaw in kaga pai jin, rickshaw man ho chu kipe kit jin. Pathen hou hi sum liu mong mong ahi. Liu mong mong ahi, amaho chu bu nehsah ding. Ache ho apaina man, alahna man chu pe ding, lungset ding, ngailu ding, genthei nau kithopi ding chu kati. Pathen thu isei jang kei le kicha hi nai sai lou. Hiti chun Pathen in nangho che uvin atin, tuna ibonchang kei uva iche u le, vannoi hi Pathen thu nalu dei tai. He pa, neisol in che nange ti uva khat cha cha iche lou jeh uva iboi u. Eiho kisemthu dan pa amun amun a ikikan khom tah uva le iboi u. Kei vang kaga che chun loupi kasa. Kanga thei tapon, kam thim thei tapon, aloupi mong mong e. Che uvin e ti chu la. Van le lei a thaneina keiman katuh u tai. Nangho che uvin chitin namtin a, mihing jouse seijui in kasem un ati. Apa, Acha chule Lhagao Theng min in baptize gabol un. Pa ahina jong hilchet ding, Cha ahina jong hilchet ding, Lhagao Theng Pathen ahina jong hilchet ding. A title hi chu. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen hi chu. Hiche min chun baptize chang un ati chu. Only Pa min in chang na, only Jesus min in, only Lhagao min in chang in ati lou pi chu. Pathen chu khat. A title ana tohna, a title ana tohna chu thum hi chu. Gam thum a vai ana hop jeh a chu. Hiche chun seipeh a hoitah tah in houpi teng le, ahelou ho chu jun lha uva, Pathen ahou uva. Hiche ho, ahe ho sanga, ahelou ho lah a Pathen thu sei le anom jo e. Tah jong kasei jin ka inkote koma gamdang a kache nom tai langa kam nom hi e kati. I taopi a dam u jongle kituh jou lou pi chu. Hallelujah! Ti uva mi akoi uva, i kailhuh liu jiu, kichom jiu, anatna chu holmo phat le peng jiu chu. Eiho langa adam dam u le kot hon uva viu ata lhai mang jiu. Kigu jiu chu la. Ai ti khat na khu chu. Mi langa, jan ni jong mi khat in phone chu, in phone u la hung teni chu sei te ding e. Ka nao, napa hin natahsan behseh op jouse sa a. Ahung hon chu ui jeng hon kitaopi thei talou. Security pa koma chena kam hon gakhosah ta din ne, an kaneh lou lai jin kasung in ajou poi kati. Khamthei khu ineh le anamse poi tiu chu, ineh lou le namse chu kati. Akam a gakhosah vanga chu ui teitei nalai hon. He nu nang nu mo sen in mai nato nang kapa hin taopeng kati la. He pa in atem kati la. Khoi sung so an ti an lhai chu. Khat nu kakikholha sa ta nang nakholha nailou kati le. Kalhai chai kon ta ka in hi chu. Ati. Akichai kon khu tui dan hi cham dan hi na. Ane. Cha hi piong sei tam ka nao. Evangelist nu ngai taru. Pastor nu ngai taru. Video ni kap hih u. Ajeh chu gamtheng a che ding kahi ve min imu uvin te. Chubanga ui a kam hon jong kisop theng lal kei chu gamtheng jon ding kahi hon in min imu uvin te. Kalung adon da. A gamtheng jon lou ding hon chubanga kingai da. Amani gamtheng jon ding chita chubanga chu ui hon ahi tare. Hahsa pet chu la. Video a kado hon le gamtheng kajot hon teng kaboi thei hon ahi. Hilai natahsan e, ihou kibang lou ati diu ahi ta. Hilai hi gamtheng jon ho hung na mun ahi kati. Gamtheng a nache nom le la hung jiji nu. Thenna thu kaseipi diu, kataopi diu, lhagao damna nachan ding chu gamtheng ahin. Nanom nom naneh na gamtheng a nache hon chu, agam chu theng dan ham nangni ipi ham atheng chu kati. Kihe talou chu la min nahung diu ahi tile kiche gu chu me. Ache ni ding kihet lou pi uva. Agamtheng a chu che gu hon a ui that hon. Ai titi chu hiu chu na. Ikisemthu pau le, ikipuinau le, ikifuinau, igalat hi chu, dihlou hi chu. Ikisuh dih u ngai chu me. Aching a them, ahil them, thuhil them hon jong, miching hon jong, ahipa ikihil diu. Hichu ikhang uva ichepi diu chu. Nangho che uvin nang chitin na namtin mi jouse seijuin gasemin ati chu. Seijuin gasemin ati chu. Nagasah ding nahoupi pi pen chu lhagao mang ama ding. Tuna Pathen kahousah ho kei sanga nasa mong mong. Khat pa didi service kan ngah lona. Hichea kaning ahung kitel le kata kan sei pa didi. A voice khu jingkah khat le nga beh in thot chu Pathen thuseina. Ngai mong mong ta natimul kilip ti chu. Ita hi banga hu Pathen aja ai ta dem. A in asethopi uva, asuhmangpi uva, adaldoh uva, ta Rishikesh a in bahar a um a. Pathen thu gimnei, gil mong mong. Kana hil ji kisei phat louva chu, kana hil ji bang bang a khosei. Jesu toh sum le pai naboipi lou ding, min phat jong nahol lou ding. Jesu na chu jang kei a natoh le, blessing tere piche aayega kati pi. Hiche chu naboipi lou ding, nakop lou ding. Aunty kachang tai ti chu, aapke dwar a kahung ding ahi ti chu chulai a jong. Nang jal in tunin kichol louvin Pathen thu kasei tai kakipah. Kei imacha kahi talou, amaho joh khu kathusei joh khu kale ngai ta chu kakipa ji ta. Amaho chu KBC, KCC, ECN gapuilut in ati lou pi chu seijui in gasem in e. Hiche thinking khu ahai jeh a iboi uva. Tuna nampi taona jong houbung phut go nisah jeh uva ni dem dem u chu. Phu ngai lou pi chu. Hiche houbung hi kaneisa hi houbung hi. Hiche van gam a Pathen in chu chi. Khuna sa lou. Khuna sa lou Pathen chenna in chu chi hi, hi chu ne uva. In inei soh kei u, Pathen in theng inei soh kei u. Khuna kisa in noi a tuna ito. Chu pon khulun ho haosapu hon asah u le taito nau in hi. Ihou diu ham le. Praise the Lord in iti jiji diu ham. Ikito khomna diuva railway station dan a an khu doh u le. Anoi a ito hi kati. Amaho jong hi kipah kei u chu che sa doh. Hei ta sa kha lou. Adang jong kati a sa di pa bolna mong mong u chu tu chana ka lungdam lou. Asa ding pa hi atahsan la lou va vo, Thanglal in mi ho va ho lou. Na chal thei mong mong ni nam kati chu kisei tang o. Ja thei nim, ja mo nim ti u Manglal ho lon va. Ai ta pi chu mi kidong a khat pa ma chun, ve tau te, ve tau te. Lungchang a lunghang hi e. Kei la na nop le kisan na dan na ho loi nui si di kem ta ka kilhai mang jal di. Interview a bol u chu. Na chal thei dam, na chal mo dam kisei o phat tan kan tahsan he nang pi hi atiu chu mi. Mistri pa chu. Akhat pan i vet ta hi ding mo lamkai ho. A ti ji ja. Ama jo chu kiniau sa. A chan khu la railway station dan a na khu do. Ai chu a in chu i to khom je va chu taona in i ti thu hi chu Pathen in chu chi hi hi chu mi. Thei va. Hichi in chu a thin ngai, Pathen a chian ngai, hichi in a thupi chu, hi cham jouse chu chi in a am ngai chu. Amen. Hichi chu houin kiti hi chu. Hia chu nangho chiuvin chuti na mi jouse. KCC in kapuilut teitei uvin ati lou pi chu. Abon uvin seijui in kasemin. Keiman kapeh thu hi anit dingin kahil uvin ati. Hallelujah. Tunai kiloikhom nau jong silou apha hi chu. KCC ma lhagao lamai hana Pathen na ha toh toh jong hoi, KBC toh jong hoi, ECI toh jong koima cha houbung kidam lou, min kiloikhom na min kisem cha hoi a hoi. Eiho jong window houbung hiu te kho poi kana ti chu la. Kiloikhom na min chu silou pi chu. Pathen in pa chu, chu Pathen a vet chu. Tuna Pathen a dei chu chi Pathen in pa chu. Hia chu namtin chitin a mi jouse seijui in kasem un lang. Keiman kapeh thu hi anit dingin kahil un lang. Apa acha Lhagao Theng min ati chu. Baptize kabol un e. Pa phat lai a ana dem u. Thempu hoa kingam uva Pathen ampoi nati ho chun pa aphat cheh ngai. Chapa phat na chi Juda gol langa hi Pathen ahipoi ti ho chun chapa chu Pathen ahi aphat cheh ngai. Athi a thodoh a, Lhagao Theng Pathen chu, Lhagao miten Pathen ahi ti aphat cheh ngai. Hichu ama title hi chu. Kicheh cheh. Vana ama jong pa, leiya hunga jong pa, athodoh a tuna Lhagao a eihoupi nau jong pa. Tuna ama tahsa unga kei Pathen gei nei houvin ati lou pi chu me. Pakai na o nei jahsan ta na tao tao hilou ong. Hepa nei houpi nati hilou ong. Tuna o chun eihoupiu hi chu la. Bible a Pathen thu a eihoupiu chu la. Thil hung lhung ding ho eiseipiu chu la. Asoh ding eiseipiu chu la. Na nam u kasuto ding na dalha pou. Juda te jong avil a houpi chu la. Ipi dia eiho houpi kidang nasa ong. Ipi dia na lungdong ong. Eihoupiu na kipa lou ham kati chu. Akhat pa khun kei Pathen kei tang ki Pathen misa vale le lou pia, ama na het lou pia, a o aja ngai chu la eihoupi na diu va chu. Thingphung khat in jang a kihot long long nang ham le. Juda te la chu ja them lou ja hambo ja chu la. Hambo chu pau hi chu me. Hambo chu ni tivin khat tivin ta thu asei hi chu. Tuna mihing aja chu amen. Ja thei phat uva ija u chu. Ahi chang chu Kuki ti ija u chu. Hallelujah. Vannoi a nam hijat nama Kuki nam mite, Zo nam te eija u chu la. Hepa thangvah um hen kati chu. Atuni chana thoudoh taban tahsan nailou ho chun. Hung kit a nang vel thum thou kit jong le tahsan hi ve tau. Atahsan chate mi vangpha hiuvin. Tuna thil dang loi ho ichi diu ta chu. Hallelujah. Nam a dai chi diu, gam a dai chi diu. Huhhingna thupha. Mi jousen tonsot gam a lhunna dinga. Ama apeh thu chu ihil diu ta. Ipi ham aman apeh u thu chu. Athi a thoudoh kei tilou Pathen dang aumpoi. Van le lei a thaneina kei khut a um e, keima nei tahsan in, nangho dinga chenna ding mun kaga sem ding ahi ati chu la. Hiche va chu nahung sohkei na diuvin nei tahsan uvin ati chu la. Hia chu Jesu tahsan na ding thu iga hil diu. Adang iga hil lou diu. Ipi ham khat phudoh a society khat bol a, gangchal a Bolero ham khat, in ham khat kisahdoh ding gel lou ding. Iti le lhagao ho chu imat dam iboipi diu chu la. Ka thum hao chu langa lhagao mat dim lou pi chu. Ka kisei phat lou. Gamdang a nikhat jong ka kichol lou. Nikhat le Bible study ka jipa khona dang le chu mun gup mun sagi ka chai. One day a. Timing ka hop to chana, ka office kai phat, ka hung lhun phat, ka bu neh phat, jan baro pung khat pung ni chu kei dinga ka ministry khol jin lai ta. Mun gup mun sagi a Bible study kakoi jiuva. Hiche ho koma chu Jesu chu Pathen ahi ti thu kahil jiu. Kichol lou. Anop dan, anop dan. Hichu Pathen in cheuvin ati chu la. Keiman kapeh thu chu hil in ati chu, nang thu gahil in ati lou pi chu. Vannoi leiset kichai ni geiya kaumpi ding nahi ati chu. Amen. Koi ham eiumpi diu, umpi ding dang inei lou pi uva. Ijinun jong, ijipan jong eidalhah ding, ichaten jong eidalhah ding, Jesun vang eiumpi ding. Leiset a ilungset pen nu, ilungset pen pan jong eidalhah chu, eidalhah thei chu. Jesun vang eidalhah lou ding. Vannoi leiset kichai jongle kaumpi ding nahi atile, ipi kicha tadoh. Ipi chu kiboipi tadoh, eiumpi khat um ta chu la. Hallelujah. Akhuti le chu Pakai hatna sunga chu tunai, lhagao mei tiva namkong itol u hilou ham. Amen. Pathen alunglhai le ilolhin diu chu la. Tuna nikhat jong taolou, Pathen ija penga, Pathen ijat ham jong helou. Imacha cha, aneo lai Sunday school lhakhat ham khat ana kai a, gam a lou a gei a beri chem a, phone, smartphone ahung le, kani ho le, ikichoh u le, a phone tham thei mai mai hon, gam le lei demna le, totnopna le boina sem hovin boi pou te. Pathen in eingansi nau thuguh chu, hoitah tah ichepi uva le, inam u Pathen lunglhaina hi thotho ding. Kana sei jingin, tuni chanin gal hi jat hung kitho in, jat dang ten eihon gal ipatdoh kha uvam kati chu. Kuki ten gal abolna jah kha uvam kati chu. Ipi gam u isit uva koi gam ichu kha uvong. Koi gam a ipi sana ma igachu ham kati chu. Kuki lamkai hon, chite gam khu kap u tin chute, song man tam am ati kha uvam. Imacha cha, koimacha iotcha louna diuva hepan ningchatna eipeh u. Kei vang bu mi jong le hing thei ve kati chu na vo. Gamla na valut na vo neh da tam dan dan khu. Mo jong aphung aphunga neh louva mina ju louva na neh. Sa ho la dim jeng igam uva. Pacha namkim la um, tui theng penpen la um, song man da ma jouse gam vang, hepan eipeh u chu, hallelujah. Hiche jeh ho hin lungthim se kan lou, mi iotcha lou hi chu. Ahivanga chena, haona Pakai a um hi chong chu ingaichat u Pathen in ahe nai. Eipeh thotho ding. Tu chunga bang taona kaman ji hon oi apu toh chapang hon. Tu chungin eimi 20 kahiuvin. Meitei mi li ahin, Naga mi thum ahin. He Meitei ni Naga thum. Ahijeh chu kalolhing ve ati. Eimi 20 ati. 23 le li akikheh dan dan chu upai um talou chu la na. Ama chu ho chate hiu chu. Bethumal cha miang seilin. Atuipen a bethu jong kimo nei jou lou na. Ipu ten atu le, na bethu chu sel khat beh in pi tang u no ta kakithum le le, tu tang u no lou a. Mi khat in tin ni tin thum beh kikoi mo hilou chu tui chu me bethu. Ni e da kili thon tin, kime khen in tin, an na chai masa sa chu kiu ga, an vet sa chu kicha thei ji dan. Aban kithum ngam lou chu chi, chi, chi. A chu thum ja pi chu khat chu kichan nang khavi hin kho chu khavi beh chu kine chai le pi siam ka. Economic abol hi chu. Ni chu kan ku ke va ka vana te te du a mi gup mi sagi chu hop pi jiu. Kei hi a mei a neo lang hun pi ji. A phem behseh louna lang. Ka u ka chunga pa ho la lai tah ho pi ji ve ta phem na lai tah. Ka pa ho la luchang pi kin ta ni adim louna lai tah. Kei la ka pa ka vangse ji chu. Ai chu chu kiniat ni kime khiat in tin a kihom tho ji ta me, kihom tho ji ta me, ka de, ni ta chu ti kihom tho. Changkong che ka kihol ding, ai chong chu gamla a phai le am chu na. Tampi tah tah go na tin kong a chun kikoi dim se se jong ni pi siam. Suru khun lan tin kong ni khun ga agoi lan tin. Ha sabat ji. Ka lunghang ja bon cha kia khat ve ba kan ba chai ja ka din doh ji ta. Ita chu banga chu kigen thi ham na. Haosa te na bou chi ma jouse ma na kigel chu na dang am lou chu. Tuna ha tua tua ha nia ni di chu. Hichi gam u phat thei dan dan chu ka sei na cha loupi dan. Loupi mama. Kolbu jong a chu mai ni au na. Ini a chai phat a go kikhai ji. Ka nu le ka pan in jona na khai ji hon chu. O henu, ai chu pi chu a go hong chu. Kisu ai lou le pi. Ne di ning jing ha jong kikhai ding, chang ngai jong kikhai ding. Tuna jat dang ti chu chang lou pi chu o. Hiche gam neite chu hiu chu me, amen. Hal jong kilhah lou pi a. Jan lha a, naote khat in mai nou hiti ti, pucha dimset, chang mai a hung thah chu. Ka vet nom dan. A hoi thei dan, o Pakai, ka gam uva chu ga ham. Kei jong chu phung khat beh nin pe diu ka tu ding a ga chu ka lo nom e chu ka ti le. Hin ma sei lou beh a ti. Tu kal mai tu tu nin hesah diu. Thanop um dan na. He o hal jao lou ahi bou ve. Acha ka va va acha e a, ka ta hi ga he ti chu. Acha jong kine kit a en jong thil tampi tah semdoh kit. Acha va jong chu in ta kimet chana chilse na ding lou acha ti kiva dam vai gam u hi ve ta vang, hallelujah. Hitabang phatthei changte Pathen in eikoi uva. Eihon itia gal ibol khan, itia eihon ipi mi setna ding gabol uvam kati chu nale. Pathen in eiven u chu, hallelujah, hiche jeh a eilungset u. Pathen eiven u chu. Kidang mong mong. Hia chu igamsung uva, leilam phattheina jong thum be ding umpoi kati chu kei vang. Pakai, na phattheina lhingset tai kati jeh a, katao ji chu. Kakipa ji dan, kakipa ji dan. Haosa jouse kei u kaisa, gam jouse kei a kaisa. Mi a kagel thei lou. Thingphung ho kamong le hallelujah kasap ji kipa ama chu. Hoithei mong mong. Thingga la chi kimani adim, mot la dim, phai langa wan na chang ho mot na ho deichat di dan u hina. Ai thang lou jong aduchat diu thi diu ta. Pacha bela phung khat khat a kitun ho khun neli gam ta ta. Eiho hin alei alhang changa va tupe kipa kilai a bengkong dim dim ana. Kate, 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 kate. Nilhah khat beh imu louvin ana gel uvo, igam uva iphatthei nau hi. Imu louvin ana gel ta ding ne, aban ban na gel ta ding ne, aloupi behseh. Pathen kathangvah dan. Kei jong jani lou lang kaga phah u chu khat vini. Oja pu farm leiya mot khat. Ana khilhan tin, ana aga, kan kiput uva lou a kan kibil u. Mot tui te hi chu. Ama hin asei la mui te hi ti kit ve ta ama ho. Atui hilou amui te. Ama mon hi amui ho. Ahoi thei dan. Aiang jong khu phung khat ikal doh le ti bep bep. A dim seh seh kg 1 kg 2 lhing ve. Imacha hal kipe lou pi a. Pathen phatna hi chu. Pumton phung jong hi chan cha cha ana pa ta. Kiletsah kei hi chu. Apple jong, ya, ata pa le apple jong chan ahoi kit. Hai hong chan ahoi kit. Kalungmin a local kanga lal chu. Lou lai a chu mu lo lo hin ta kan be got la kalung hi jam ma. Ahoi thei dan na. Pathen phatna hi einamte ithangvah diu chu. Hallelujah. Lung-oi sela Pathen hou ding namte ihiu chu. Kipa thu isei sei jing diu chu. Hallelujah. Chule nam lamkai teu, nam sepai te, chate chunga kakipah e kati chu. News kavet phat le kalunghang ji. Kala chu khamcha in news hoilou lou in bol khu kama chu. Tuni chana Kukite iminset lou nau, vannoi hetna, mi rep lou te, mi se lou te hiu chu ne nuva. Kaloi ho, kol ho group ma kajao nauva khu. आप लोग के भाषा वाला तो प्रभु में है, इसलिए आप लोग गलत काम नहीं करता है। आप लोग का न्यूज़ अच्छा है tiu chu. Amen. आप लोग का प्रार्थना देखते रहता है tiu chu. Taona mang mite, nam mite. Hiche lai thingnoi mi lamkai ho umdan chu. Jalman ho loi achiuvin. O, Moirang langa nungah thum langa rep li tauve tina ja kha uva. Kija kha lou. Pu PS in, khulanga sunu langa nungah li langa in kailun in. Chapang ho toh hen li tauve tina ja kha uva. Pu Hethong in Meitei nungah thum ham khat a puilun in kem langa chaidoh tai tina ja kha uva. Aja, ja cha the phatna pha thei u. Ju le sa jong aneh lou kidang u. Nikhat na evangelist pun an sei chu, o, nikhat ni kaga tao khom u chu anom tame, anom tame. Pathen kathangvah. Ipate ho theng sat sat. Adang kadel u hepa damsot sah uvin e kati. Akum hi 100 khat beh nei bepi uvin e kati. Adamsot u ngai. Aphat thei dan u o. Hiche chu ba Pathen in iti ba lunglhai da ding ham. Khanset ibol pouve, engset ibol pouve. Moirang a building khu, keiho kakilah diu heta, ikakap uva mi katha uvam kati chu. Ihung engbol, ihung kap mo, ihung do ho, ikiven u ja, eihon mi kadou lou piu chu. Hallelujah. Hiche chu Pathen in amu chu la, ka nam mite chunga ka lung alhai e ti chu, hallelujah. Ahinla tuna aman adei pen ipi ham, nangho cheuvin, chitin namtin koma ati chu. Kipana thupha, ka huhhingna thu hi hil uvin, hiche chu i duty len pen u. I chate, i naote, i nam sung uva, i bonchang kei pen thah uva, Pathen dei banga hinkho i man diu Pathen in adei in. Hiche dinga chun seijui ho akimupi a chu, aloupina musa, atahsan lou phabep um jongle, atahsan ho koma chu cheuvin ati ta chu. Kithethang uvin ka hinna thu sei tauvin. Pathen mong mong athia thoudoh mong mong, Pathen mong mong kahi tai tina hi chu. Hiche Pathen mong mong chu nei phat uva tuna, eihon jong i sei ngam tau chu la. Pathen mong mong chu tuna ama taitom dimset inte, alhacha Bible choiya ama dou jong dimset inte. Tuchung Good Friday topic a jong in ha phone uvin. Keiho khoa topic a chun adang nom asa pouvin. Nang nan dem phat nau le pastor ho ahing hui hui jiuve. I king dunga jong chu kei demna thu chu asei u, lai demna thu asei u. O Pathen, nangin donbut in nalhachate. Kihil ding atam e, len kihilna ding atam e, hallelujah. Jui ding atam e, chepi ding atam e. Kulbina kidem, kidou, kinah i bol uva, engset langset i bol uva, Pathen lunglhai ponte. Tunin Pathen in, i nam pumpiu cheuvin lang, chitina namtin ho Pathen thu hil tauvin ati e. Amasan eiho kihuhdoh utin, adang, aban le adang ho huhdoh utin. Akhat nan jan in jong a heavy mama jengin counseling nga kache suh in. Evangelist pu le akithopi pa, counselor pa chung kipa thu kasei mong mong in. Alal ji hon dan khu nga khe ngan chang kisol suh ji chu. Tauvin ati jongle tao pei lou. Khum panga kisel thei chana kisel u. Agu a kham thei kipeto u. Kilepna nei u chu. Na chate uvin na, i chate uvin. Hiche phat le chun in lang ahung kile phat le, na phatchom nam boi natiu le, ahung toudoh mai mai thu chu ja peng thah man lou chu. Hiche phat le chun nahon counseling, ahilou le hitin khatin, nang na lah lou. Keini kikah jong aboina ding si kicham lou. Ka Pathen thu chepi hon, ka pam hon khat. Nale, ahi thei tai, evangelist pun khut angam thei tan, atao thei tan, ahil thei tai ti kahet jeh a kangansi hi chu. Nidang a kin kabolna, kakitho chu ta jong. Hiche nute tampin complain nabol jiuvin, jan ning kah jong tampi nahung uvin. Hiche sei le nop a nop lou aleng den. Nu le pa ten i chate hung toupi uvin kati chu. Na chate nan pui ding te hung toupi uvin e. Ipi dan naho langa nakisel uva chapang ho khu nan sol suh u ham. Nabol lou diu ahi. Thum vei hung ta ka jong a ka na he. Nangin kum, na sunga penga kum hijat hin chenpi ta ban ka na lou a. Keiho na thum vei hung mana chu ipi chu ka na ro. Noi hin chep sai ti lai lai phat a ka na lou chu. Keiho na chong valu le mo ka na na dam. Anunga ho ma khun achalsam hin jut uvin tin, tin bol uvin tin, evangelist pa le Thanglal boipi uvin tin, aiti khun uvin tin, nui uvin tin, nuijat na mam thei u. Toro tet tunin tou uvin tin. Taka bit chet chan hin chen sa ta. Jana nong chu tou thei ta la kilhon le to do, abun le to do. Asam hi langa chuti jut in kiphin do chu. Ho ta kan ho sila mang silu ve. Ka dip lou, ka dip lou pi chu. Lunglut tah in asam hin kikan doh sah uvin nang na, makeup jong hin bol sah ngai lou pi chu. Evangelist pa le Thanglal na ho chan uvi a tou hi on lou pi chu. Ahoi jong ti on hi te, hoi pu jong ti on hi ve ta. Kei kam lou kah le vang iti on ham vang chu ka he hi na, amani jong sei thei e pi. Tulai mihing hi sei thei lou. Ka ga chi su chu ka lunghang ka ga pen ka ra hi chu. Lunglut tah nu ten toupi a, na ja nam phaten ngai ta, ti chana ho pan ngai chu. Ai langa kuva be din na kine uva, in mai dunga na nga uva, na kikhom sot na uve ti pou va, complain pou nang bol chu na bol lou diu ahi. Kua pi na pa na noi na chep sa nang pin tha sa jou lou va, nikhat lai a tou le ping tha le ni chu ja na kila dong. Na Pathen ho chu nom val ta chu. Atam joi a nu le pa kilo hi bou chu. Nang na kilo a ping tha thei lou dim sia. Mi na ngo ngo lou ding. Apa jong khuti bep, anu jong khuti bep. Nangni ban te li ta thin in khu mang thei lou chu na chaten hoiya kila do. Mitlhi lunga dil sua tao le ja chan lai ho chu chaten hoiya kila ding. Humpi saipi kibanga ban ding doh thei lou. Ka chapa koma na neo lai na dil sua na tao dil su ne kati le. Asi dil su le hai hai pi chu itai din jong le Pathen in amu na he. Din nu masa ga mu ta. Nidang a chu ka chate ni kei kam lou le council la pang hon chu. Ka Rebecca jong kinunga sa ta. Counseling langa lut behseh talou. Se, se, ti lam khat khun asa sam le dot dot intin. Ai na mai amu le ti khun lam dot dot intin. Ai langa na ho kipi ta chu. Nidang lai chu mi amu le tou lut pi tin counseling bol intin. Ka ngan si ji hon hi chu. Asun ajan a ihil ho bana chu ti le. Ata na ho lai na sung pang khu ka ve tou lai sung pang khu na khai ni ho. Thil la le nan kap doh ji ba, ba nei chana na tunu khu la. Ijat man man ai tara. Jun tha na kilep va na ga mum ji va. Alim tampi tah ka nei. Di talou chu lai chu na chate kha vei counseling ang le oja pu in. Hallelujah ti le na chate chun pong ati di nei so. Hinai sai lou. Na toupi ding nangni na pengthah masa dia jo tin di chate pengthah di. Nu le pa kipoimo hi. Hiche lungset tah request kan bol ahi. Ka la lou ve counseling bol hon la la ka la lou hi na. I kitho diu. Hichu Pathen in chi uvin atia i sol nau na chu hi. I bonchauva i kitho uva i toh diu. Hilai mun jong taonan in kop jing uvin lang. Thanglal ahung din doh seh le, suman seh le, kiphat lam amin. Jan lha chun ka tou thei pouvin, abu ho dim gam tan. Apa koma bu tang o kati le, 20,000 hoiya ka kila a da ham atin. Hilanga ni vei, hilanga ni vei, bu ngai 20,000 hi ji. Hoiya ka kila a da ham atin. Jani na don u chu kati le, 6,000 mi ja Thanglal in thao chona na nei tai atin. Khatvei kidon le lakh khat khat pha le hen pha di ja. Ahivang a chu le min asei le sum adong uvin keiho hi hou ta ding a i gel u. Agana ka gan thei u ahi. Hiche ho bang jong chu hethem utin. Live a ve ho hin amun amun. Kivaimo pou tin. Hilanga hotel a chadon nauva. I chia sum adon don jing ho ka thei da behseh ati. Koimacha jabardasti poi taote Pathen eipe nauvinte. Pathen hin gong nante. Keiho hin kum thum kum li a jong ka bu ngai lou hin. Ing kisuhto le kibu ai bou ve. Hichong chu het nau ngai in na. Hotel dunga i kihouna ho, i kampau ho, min nommo sa jin. Atahsan lou khat le nin ham nopna na nei in. Hichong Thanglal koma mo phon phon ta hih uvin kati ahin. Hijongle chong chu kihet them diuva kan sei ahi. Ijakai kei lai mun taonan, nangho jouse jal a tuni chan keiho jong hinga taova pang thei kahi jin ka kipah uve. Chule nampiu Pathen in phatthei boh hen lang. Tuna pat a kichol louva Jesu ho dinga thoudoh ahi phat in che taote. Kichol poute, lhagao man taote. Pathen phatthei boh hen ka kipah e. Oh, achaichan di ta na. Henge. Akhuti le kipa mi bonchauvin ding khom utin, la khat sa khom utin. O loupi pen chu sao hitin. I sao chai teng ule i nampi uva dingin taona mang ute. Ka pu nat khat amin. Chate ho jouse lhagao dalha louva nu le pa te kilhon theina teitei dingin tao ute. I nam u khat cha dalha louna ding. Pathen kom i lhun soh keina dingin taona mang utin. Tao chaina keiman hin nei tange. O loupi pen, hallelujah. Ka vahchoi e, Emmanuel. Vahchoina le lalna jouse. Tun soh ni. uvin seipha.